Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien, bastante bien. Yo soy Cipriano Rudy y hoy te presentamos el idioma quechua en Colombia. Willariway imaynatachus kaytaqa chinki. Bueno, pues llank'aspa kanchis rama takiykunaswan y yachaykunatataj ari runa masikunaman yanapaspapuni, maychus qhichwa parlayninchisqa kashan chayananchis campus runaman, esomanta ari valorananchis astawan qhichwa rimayninchis. Uj colega cuentariwan kunan internetpi rikusonqanku bolivianos Españapi, Italiapi, Europapi, imatara nigunkiman kay Quillacollomanta pacha. Bueno, pues uqata unapaykuyta apachinchis, sí, kay karu suyupi paisanosninchis tiyapuspa kanku, bueno, kanku residentes paseños, orureños, potosinos, chuquisaqueños, tarijeños, qochalos kallankutaj, Quillacollomanta kallankutaj, paykunapaj uqata unapaykuyqachun, qhari achallatachani suma uj mensaje unapaykuyqachun kay karu suyukama. Sumaj firmaykuyki, tinkuna kama kachun, ah? Tinkuna kama kachun, ari.